Ai anak ni hutanta ma do. Tangis. Non tangis. Nanti disambung tangis sesi yang kedua. Oh, tangis. Au, dua hamagoan, Silaon. Ro di bagasan tingki on tutu, ima binahen mamereng ho terakhir kali. Aha ma sipasahatonku ma tulang? Selamat jalan ma nantulang. Sahat ma Tuhan, sahat ma nantulang tu tangan ni Tuhanta. Marsonang-sonang ma tulang. Molo hupaihut nian, uju di parsahitonmu. Secara jujur, au bangga do au mangida itongku nang dohot edangku saluhutna. Tung mansai sabar do hamuna di na laho patule-tule nantulang on. Molo tung pe sipata olo adong jut rohamuna itongku nang edangku di na marolop nantulang on. Sai elem do rohamuna di na laho patule-tule. Mauliate ma di Tuhan di keluarga ni nantulang on, ianakhonna, itonami nang dohot edanami saluhutna. Diingot hamu do nian tutu patik ni na ditodang ni Tuhanta, ima patik palimaon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu. Baru nunga muda. Sahali nai do. Selamat jalan ma di ho nantulangku. Singkat padat, singkat padat. Jadi, molo songon hami, molo songon hami, keluarga ni Ompung Pani yang mengucapkan selamat jalan ma di inangtua ate. Memang jarang do hami pajumpang dohot inangtua, alai ima tutu ahana, partingkianna. Jadi songon i ma sian hami. Baik, singkat, padat, dan jelas. Iya, baik, ada dulu. Ada dulu. Iya. Iya, iya, anakmu. Masih di rumah. Sering. Inilah anak mama marga Ompi. Jadi, kan begitu. Pas do. Pas do dengan ini. Sudah digilir ho gelleng i. Sudah digilir ho. Terakhir, mulak do ho. Pasal do koloni kan. Ingkon mulak do ho. Tambah dulu. Ima, tahu sarta. Jadi, mana do cukup mana ho, kan ikut ho. Ari, oh, memang. Belum. Tarindu, ada tarindu hita di sana. Nah, las di roha. Matua, selamat jalan, selamat jalan ya Matua. Tenang bersama Bapa di sorga. Sehat kami yang Matua tinggalkan. Ini aku bawa permen Matua. Inang, selamat jalan ma Inang. Selamat tinggal ma di hami sude pomparanmu Inang. Sahat-sahat ma Inang tondimu tu hami sude pinomparmu. Sai anggiat ma nian Inang, hami sude pinomparmu na tinggalonmu. Hidup penuh dengan kasih. Inang da. Songon i ma hita sude son. Semoga kita semakin erat tali persaudaraan. Selamat jalan Matua, alhamdulillah sehat. Semoga Tuhan selalu di sisinya Matua. Selamat jalan ya Matua. Karena anakku ya Matua. Semoga ma ho ditempati di surga sama Matua. Doakan aku ya Matua. Selamat jalan Matua. Alana, ndang adong be hubungan. Sai anggiat ma Jalo Tuhan i ho, hombar tu haporseaonmu. Tuhan i ma na gabe dohonon nami. Asa gelleng, asa gelleng, asa boi hami mardalan sonang. Mauliate. Mauliate ma inang di sude angka poda na ditinggalhonmu di hami. Gelap ya. Gelap. Tinggal agenda ni naposo ni Debata nama papasahathon. Mula hami, au, kita atas. Gora, gora, gora. Selamat jalan buat diri. Masuk ma hita sude. Margogo do hita di bagasan dame, parsaoran na uli na denggan, ndang adong i mula dung lupa hita di dirinta. Parsaoran na uli na denggan, ndang tading i las ni roha mula tatinggalhon rasa ego. Dengan baju putih yang telah terpancarkan, tolong ini jangan dikotori, agar ini tidak berwarna-warni. Songon i ma di hamuna boru nami, di hasalaan nami pasti bahat. Pasti. Tapi tongtong do di angka hahurangan. Tong adong be balance. Kita berdamai sudah. Di hamu anggingku, sudena, ujangku, tak ada yang lebih dan tak ada yang kurang, kita saling mengisi. Itu saja. Di dalam hal on, saluhutna di bere nami, pahompu nami, Debata ma mandongani hamu imbur-imbur magodang, sahat tu songon ompumuna on, ompungta on, marnini marnono. Sada nai di ho tante, dua lagi. Dambakan seperti dia, maka kamu akan hidup. Tapi dambanya jangan melihat ke depan, tapi lihat di atas, ada Bapa di surga. Dibahen i parmusik nami, hombar ma jo di hami ende Pasu-pasu hami, o Debata nami, sai sondanghon Tondimi tu na pungu on sude. Rap marende ma hita. Pasu-pasu hami, o Debata nami, sai sondanghon bohimi tu na pungu on sude. Tongtong do hami ro marsomba tu adopanmu, ale Debata Amang nami na haporsayaon, na hami haporsayaon di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, dohot pandonganion ni Tondi Porbadia di bagasan parngoluan nami. Tangkas ale Tuhan di bagasan na dung hami pakaluar sian simangkudap nami, jala nunga mardame hami dohot ate-ate nami. Suang songon i tu dongan nami, nunga marsipaolo-oloan hami di angka hahurangan. Alai diajari Ho do hami Tuhan na laho marbisuk, di na laho mangulahon i saluhutna. Tarida ma i ale Tuhan di angka pangalaho ni tompa ni jolma. Tarida ma i di joloan. Alai anggo di angka pangalaho ni jolma na tinompamu, parbuena do na haidaan. Gabe ma hami na keluarga besar, pomparan ni Baginda Pandapotan, songon aek paihut-ihut rudang, marhite haporsayaon nami ale Tuhan di bagasan partingkian on, na martangiang hami tu adopanmu, marhite tangiang na niajarhonmu. Rap ma hita mandokkon tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua tinggi, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa di hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon. dapot saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Debata Ama, holong na setia sian Tuhan Jesus Kristus, parsaoran ni Tondi Porbadia, na mandongani hita mulai partingkian on sahat ro di salolot ni lolotna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hami pasahat ma partingkian on, i ma tu na manguluhon ulaon, i ma di paradaton di adat Toba. Na martua Debata. Sahat ma i amang, mauliate ma, alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, saliat na lolo na ro tu inganan on. Gabe ma amang, asa marmula ma inna na uli, marmula na denggan, asa denggan di saluhut di angka pangalaho, baen ma amang gondang mulamula i. Horas. Asa husomba hami amanta raja, inanta soripada, i ma di punguan na lolo on, baen ma amang gondang somba i. Asa liat ma panggabean, liat nang parhorasan, di panading ni inang nami on, baen ma amang gondang liat-liat i. Kamu lagi depan. Iya. Menurut terus. Iya. Iya. Terus. Ikuti. Boleh agak tua, agak dong, asa. Oh iya. Geser dong. Geser dong. Gabe ma jala horas. Raja. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita, tarlumobi ma di hamu hulahula nami. Songon i ma di hamu hulahula nami. Naeng ro ma nian hami, raja ni pargellengonmuna, marsomba tu raja i. Alai tung pe holan somba ni uhum nami, raja nami, naeng ro hami, las ma rohamu manjalo hami. Songon i ma raja nami. marsomba tu hulahula, tu raja i. Molo tung holan tangan marsomba pe na boi di haroro nami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna manjalo hami di hamu tulang nami. Songon i ma hata sian hami raja ni pargellenganmuna. Debata ma silehon pasupasu. Parhitean ma tutu hami hulahula. Alani i martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata. Di hamu saluhutna angka si raja ni amangboru nami, namboru nami, di angka naung matua. Dohonon nami ma andor halumpang inna togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Naeng-naeng saur matua ma hamu saluhutna angka si raja ni amangboru, huhut pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami manyabe di saluhutna angka si raja ni haboruon nami. Asa tangkas di saluhutna tarida angka dos ni roha i. Baen ma amang, Anakhonki do Hamoraon di Ahu. Amangboru, di partingkian on pangidoan nami tu Amanta na martua Debata marhite-hite tangiang nami, tangkas do hupatuduhon hami marhite sebe nami. Andorang so huujungi hami angka raja ni amangboru, aek na marembas, aek na adong dope di rohamu, boha angka raja ni amangboru, marembas dope hamu, asa tangkas pabotohon hamu. Lehon hamu ma jo di hami satongkin tulang, asa hupio hami do angka hami boru. Asa dipaboa inong hami on, di dia do dibaen? I do, i do. Ima parsidamudian nai. Olo. Olo. Alai molo dung dapot hamu on, unang lupa hamu, lehon hamu di hami deba. Gabe ma. Olo. Raja ni hulahula. Gabe. Olo. Parmusik nami. Gabe raja nami. Naeng ro ma hami laho mangondasi-ndasi simatua nami on. Jadi baen hamu ma musik na hombar tusi. Songon i ma di hamu na malo nami. Amang parmusik nami. Simarsayang do ninna panatapan, aek sijorni ma pambuatan ni aek na tio. Baen ma gondang hasahatan, padomu ma tu sitiotio. Horas tolu hali. Horas. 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 Raja nami, raja bolon, raja ni hulahula. Molo tung pe di angka pangkataionta di angka rapun godang nang songon i di angka tonggo raja, di angka na so sahat tangkas tu sipareonmuna dijalo hamu do denggan. Ala di kondisi situasi na mambaen, raja nami, tangkas do pabotoon nami di bagasan tingki on na parjalojalon nami. I ma di ulaon parsaur matua ni inang nami di bagasan tingki on, raja i hulahula Sianipar dohot tulang mangihut ma i Simanjuntak. Asa rade ma raja i tongkin nari di na laho jaloon nami. Songon i ma nang di bona ni ari nami mangihut annon, dung salpu Sianipar dohot Simanjuntak, ro ma bona ni ari Sormin, songon i bona tulang Harahap, nang songon i saluhutna tulang Sihombing, Panjaitan, Harahap, Harahap, Pasaribu. Las terakhir ma hulahula parsiap manang hulahula naposo Silitonga dohot Napitupulu. I ma songon hata patujolo, hata huhuasi sian paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Ala tongtong hita diramoti, mulai sian ari Rabu sahat antong tu bagasan sadari on, i ma di na laho partuat ni angkang ina haholongan nami on. Tutu tahe nunga hami ida saluhutna di hamu angka dongan sahuta nami. Nunga marnaloja hamu tahe di na laho padopadophon ina nami on. Ala di bagasan partingkian on, tong dope di bagasan halojaon hita. Alai pos do roha nami tu hamu angka dongan sahuta nami na tobang ni huta, tarlumobi ma tutu di angka rajaraja. Songon i nang di hita saluhutna di inanta soripada. Di bagasan sadari on antong nunga pos tangan ni on ina nami, i ma di alaman, di pogu ni alaman on. Tarlumobi ma di hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, pos do roha nami na denggan do taulahon on, ulaon on sahat tu na simpul annon. Asa rap ma hita antong di na laho mamboan ina haholongan nami on tu inganan parsatongkinan i. Mauliate ma parjolo pasahat hami tu hamu amang raja, suang songon i di hita saluhutna. Boti ma hatana. Mauliate ma na di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ma hami patangkaskon boaboa di ina nami naung bostang di adopan nami, na peak di alaman na marampang marjual on. Songon on ma hatana, mula adong pe annon na humurang di angka panyampaian nami. Jala disangkas do dison tulang nami Simanjuntak, tulang nami Harahap, tarlumobi hulahula marga Sianipar. Ndada pola sala dipaingot hamu hami. Songon on ma hatana. Jujur ngolu ni ina na huhaholongi hami, na margoar ma i Patima boru Sianipar, Ompu Artaboru. Amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo, na huparsangapi hami, hujahahon hami ma jujur ngolu ni ina na huhaholongi hami on, jumolo marujung ngolu on. Ia ompung nami, i ma ompung hasahatan ni bona pasogit nami di luat Silantom Padang Lancak, Padang Lancak Silantom. Sonari dibaen ma i ojak na margoar ma i Padang Lancak. ni ompunami, Ompu Togar, gelar Baginda Pandapotan. Na mangalap boru ni raja i boru Harahap. Jala hamu ma rajanami na gabe bona tulangnami. Ia pompar ni ompunami on, i ma na parjolo, tolu ma ianakhonna. Sada ma i ompungnami, Ompu Ratna, mangalap boru raja, boru Harahap. Na paduahon i ma Ompu Tommi, mangalap boru raja, boru Simanjuntak. Na patoluhon i ma ompungnami, Ompung Lenni, na mangalap boru ni raja i, i ma boru Pasaribu. Ia ompungnami si nomor sada i ma Ompu Ratna, na mangalap boru ni raja i boru Harahap. I ma na umpompar hami, jala hami ma rajanami na gabe tulangnami. Ia omak na huhaholongi hami on, na hami paadop-adopon nuaeng di jolo, nunga marujung ngolu on. I ma tubu ni ompungnami, Ompung Poltak Sianipar, sian huta Lobu Siregar, Siborongborong. Na mangalap boru ni raja i, i ma boru Simanjuntak. Jala hamu ma rajanami na gabe tulangnami mangihut. Ia ompungnami, Ompu Ratna, gabe tintin, gabe do titir maranak, titir marboru. Lima ma anak baoa dohot lima ma anak boru. Siahaan i ma amanami na parjolo sundut. I ma na margoar Guru Nasan Parulian Ritonga. Ompu Arta mangalap boru ni raja i, boru Sianipar, jala hami ma, jala hamu ma na gabe hulahulanami. Udanami sipaidua mangalap boru Sihombing, dohot udanami na nomor tolu na mangalap boru Harahap, dohot boru Panjaitan, dohot boru Harahap. Ala dua hali do amanami on na laho mangkaharajaon boru ni raja i. Na parjolo ma i boru Panjaitan, na paduahon ma i boru Jawa, na dipaampuhon ni tulangnami, dibaen ma i gabe marga Harahap. Na paopathon i ma mangalap boru ni raja i, boru Harahap. I ma udanami na maringanan di Kalimantan, boru Kalimantan, las dipaampuhon, i ma tulangnami, dibaen ma i gabe boru Harahap. Na palimahon i ma mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Jala hamu ma na gabe hulahulanami, marhaha maranggi, hombar naung hami baen di i ma papan informasi. Namborunami si nomor sada, muli ma i tu amangborunami marga Sihombing. Di amangborunami nomor dua, mula ma i tu amangborunami Hutagalung. Di amangborunami nomor tolu, muli ma i tu amangborunami Sihotang. Di amangborunami nomor opat, muli ma i tu amangborunami Hasibuan. Holan i nama nuaeng na singkop di bagasan parngoluon pardagingon, adong do nasida di tongatonganta. Baru muse di na palimahon, i ma amangborunami na muli tu, namborunami na muli tu marga Simanungkalit. Ia inanami on, Ompu Arta, na tapaadop-adop on, dipasupasu Tuhan do titir maranak dohot titir marboru. Dua ma anak baoa dohot lapan ma anak i ma boru. Na parjolo ma i anak siahaan mangalap boru ni raja i Silitonga sian huta Sipahutar. Hamu ma rajanami, hulahulanami, hulahula naposo. Na paduahon jala dipasupasu Tuhan do di hami, i ma dua dakdanak baoa, sada ma i dakdanak boru. Mula goar ni boru i, borunami siangkangan panggoaran i ma si Artaria boru Ritonga. Na paduahon Anju Sanubari, i ma anaknami na margelar Baginda Paruhum na juguk di jolo ni ompungna. Na patoluhon i ma anaknami si Teo Yonatan. Adong dehe ma i sikola na di tonga ni huta on be. Tapi parsik do i, sobar hita. Na paduahon anak sipaidua mangalap boru ni raja i, boru Napitupulu, sian huta ni Sidamanik. Hamu ma rajanami, hulahula naposo. Jala dipasupasu do di anginami on, i ma dakdanak dua boru. Na patoluhon ibotonami siangkangan, hupamulihon hami ma i tu Mentawe. I ma na marmarga di halakian na margoar marga Taleleu. Jala singkop do nasida dison dope, jala ro do nasida di tonga ni i ma ulaon na marsiluluton on. Di na paopathon ibotonami, dibasabasahon dakdanak di nasida, i ma dua dakdanak baoa dohot tolu dakdanak boru, jala lima ma pahompu. Baru na paopathon ibotonami sipaidua, hupaulihon hami ma i tu laenami marga Sitorus na di huta ni Luhut Pakam. Dibasabasahon Tuhan do dihalahi sada dakdanak baoa, tolu dakdanak boru, jala opat ma pahompu. Di na palimahon ibotonami sipaitolu, hupahuta hami ma i tu luat na tu marga Hasibuan na marhuta di Batak Toru, na marluat pahala i saonnari, i ma di Kota Pinang, na di Kota Pinang. Jala dibasabasahon Tuhan do di nasida dua dakdanak baoa, opat dakdanak boru, jala lima ma pahompu ni halahi. Jala i ma na gabe nono ni ompunami dohot na sian ina ni Meli. Ibotonami sipaiopat, hupahuta hami do i tu laenami marga Napitupulu na marhuta di Kota Medan. Dibasabasahon Tuhan do di nasida lima dakdanak baoa. Di na papituhon ibotonami sipailima, hupahuta hami ma i laenami i tu marga Barubu na marhuta di Gunung Sitoli. Alai ibotonami, nunga manjoloani hita mulak tu adopan ni Debata jala nunga marujung ngolu, dibasabasahon Tuhan ma di nasida tolu dakdanak baoa dohot opat dakdanak boru, jala lima ma dibasabasahon Tuhan pahompu. Ibotonami sipaionom, hupahuta hami ma i tu laenami marga Tampubolon na marhuta di Bagan Batu. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida i ma tolu dakdanak. Na parjolo ma i sada dakdanak boru, dua ma i dakdanak baoa, jala dibasabasahon Tuhan di halahi saonnari sada ma i pahompu. Ibotonami sipaionom, hupahuta hami tu marga sipaipitu tu laenami marga Silitonga na marhuta di Kota Pinang, jala dibasabasahon Tuhan do di nasida sada dakdanak baoa dohot sada dakdanak boru. Na pasampuluhon ibotonami sipaiualu, hupahuta hami ma i tu laenami marga Malau marhuta di Kota Pinang, dibasabasahon Tuhan do di halahi sada dakdanak baoa, sada dakdanak boru. Baru sudena saluhutna, i ma pompar ni inanami on, anak dohot parumaen opat, boru dohot hela 15, pahompu baoa i ma 19 halak, pahompu boru 20 halak, nonona 20 halak, pungu ma i sude pomparan ni Ompu Arta on 79 halak. Songon i ma barita jujur ni ngolu di inanami on, amang raja inang soripada. Atik boha adong di angka saluhutna pambaritaannami dohot di hangoluannami di ujung ni barita ni inanami on secara statistik, nunga dipakaluar be i na parjolo sian tongatonga ni huta dung tapataru annon tu inganan parsatongkinan i, dohot sian tongatonga ni huria. Harap rohanami di saluhutna panurionmuna, mula adong dope angka na humurang di sude laholaho ni inanami on, ndada be adong be sangkutan, nunga adong hami dison, habang lali tinggal tungko, i ma na juguk di adopanta, ianakhonnami gabe anak, i ma panggoaran dipahompu panggoaran, jala hami ma na martanggung jawab saluhutna, mulai sian ahu sahat tu bulakang, na sipardohot ma hami disi. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Hami pasahat ma muse di pangkataion on tu na mangkatai di ula. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulanami, nunga tutu denggan nangkin dijahahon hamuna jujur ngolu ni inanta na tapadopadop on. Sai anggiat ma hita saluhut pinomparna siganjang umur jala sihorashoras tu joloan on. Mauliate ma nang di amanta raja, inanta soripada, i ma di na ro hamuna mangadopi, i ma di parsaurmatuaon ni nantulang on, i ma simatuanami. Pola do amang inang ditinggalhon hamuna angka ulaonmuna holan mangadopi, i ma ulaon parsaurmatuaon ni simatuanami on. Holan hata mauliate do dohononnami amanta raja, inanta soripada, sian Tuhan ma jalo hamuna balos ni i. Songon i ma sian hami boru ni hasuhuton mardongan mauliate. Mauliate ma. Pertama-tama tadok ma mauliate di Tuhanta pardenggan basa i. Di bagasan asi dohot holong ni rohana, didongani do hita, dilehen gogo dohot hahipason di hita saluhutna. Alani pos do rohanami, mananda do hami saluhutna gogo ni inang on di pardalananna di tongatonga ni hutanami. Songon i ma nang dohononnami sian hami natuatua ni huta. Amang inang, lumobi di hamuna angka rajanami. Molo tung adong di angka pangkohurangan, di angka pambahenannami hami angka na mardongan sahuta, marpanganju ma hamu rajanami. Tung pe adong, binoto do i sipata adong pangkurangionna. Taboto do molo adong sada ulaon, ndang boi sudena ulaon i gabe singkop pardalananna, pasti do adong hahuranganna. Alani hami sian natuatua ni huta mangido maaf do hami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Songon i angka undangannami na ro sian na dao dohot sian na donok. Tarima kasih ma amang. Hami dongan sahuta, tapuji ma Tuhanta i, marlas ni roha hita, ala tangkas do sude angka pardalananna, mardalan do dohot denggan di bagasan las ni roha. Ninna roha natuatua ni huta, raja ni huta na adong di tongatonga ni huta on, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna di angka undangannami na dao dohot na donok. Mauliate ma, boti ma. Jala pabotoonnami ma di bagasan on, songon di hamuna si raja ni hulahulanami. Naeng joloonnami na parjolo di bagasan tingki on asa persiapan di hamu rajanami. I ma tulangnami Sianipar dohot tulang mahingutnami Simanjuntak. Songon i ma tulang Harahap nang bona ni ari Sorme. Rajanami, asa marsiapsiap hamu, nunga rade hami di na laho manjalo hamuna, asa anggiat nian i ma di na paborhathon inangnami on di bagasan sada ni roha hita, rap ma hita na laho padodophon dohot na laho mangulahon di bagasan adat. Songon i ma hata pe di bagasan ombas on, pos roha di hita saluhutna. Molo tung pe na gabe 10 halak manomu si raja ni hulahulanta, hita tetap di tempat, rade ma hita. Songon i ma, nang pe di angka hasuhuton na manomunomu, asa tatomutomu ma si raja ni hulahulanta. Marade hita taringot tusi, taantusi di angka tohang di angka na masa di angka ulaon. Gabe ma jala horas. Nga rade hamu raja ni hulahulanami. Gabe ma, amang paruhur pargonsi di bagasan tingki on, naeng tomuonnami ma si raja ni hulahulanami, i ma tulangnami, nang songon i bona ni ari bona tulang, asa baen damang ma gondang panomunomun i. sada nai mik di dia. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe hamu si raja ni hulahula nami. I ma na hujou hami di bagasan tingki on tangkas dohonon nami. Di angka partingkian na masa taadopi di bagasan ombas on raja nami raja bolon, asa baliga ma dibaligahon, barita ma dibaritahon, asa marbarita ma da tulang. I ma tarida di angka hutihuti na tulang nami nang di angka pariban nami. On pe raja nami, pasahat hami partingkian tu nasida, on di hami raja nami. Di na laho mangkatahon eme na marlundu panggabean parhorasan. Asa sada silompa gadong, dua silompa pulu. Di haroro nami nuaeng dison raja ni pamoruon, Sianipar, Simanjuntak, Harahap dohot Sormin. Dos tahinta para sidoli, hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Harahap na hita na marhahamaranggi. Harahap na dia nuaeng. Gabe jala horas, suang songon i ma di raja i hulahula nami Simanjuntak na huboan hami sian Siborongborong. Gabe jala horas. Suang songon i ma di raja i di dongan tubu nami Sormin na rap pajongjong hita di pogu ni alaman on di anakkonta on. Pasahat hami partingkian on tu hamuna Sormin. Gabe jala horas. Suang songon i ma tapangadotan jombari mita i do gogonan di ulaon saur matua. Di ho nang ida inang Sianipar na hudapot hami tuan di Mangarra na adong di huta on. Manang aha pe na masa di ulaon ni gellengta on di Batak Toru on, ho do na mandapot dison, ho do na silu maningkir. Hupasahat partingkian on tu hamuna hahadoli nami dohot dongan tubu nami Sianipar na di huta on. Gabe jala horas, gabe jala horas. Gabe jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parluhutanta. Di naung jongjong hami dison, ditomutomu hamu haroro nami marga Sianipar, Harahap, Sormin dohot Simanjuntak. Di naung ro hami das simanjojak nami di pogu ni alaman on, huboan hami eme na marlundu. Molo tung pe dirajumi hamuna si raja ni anakkon nami, na metmet sahat tu na magodang, otik so sadia na huboan hami, godang ma di hamuna pinasuna si raja ni anakkon nami. Emma tutu. Di parnangkok ni mata ni ari na sogot ni, naung hubaen hami adat na gok tu hamuna, na pamasukkon iboto nami manang boru nami tu rumarumana na disi pauli ni tanganna, jala nangkaning di sibaganding tuana na dipauli ni tanganna, hupasahat hami saput na uli, manaputi na uli, manaputi panggabean. Asa di pudian ni boru nami on, tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru. Emma tutu. Di didang-didang nami, dibaen hamu marsakti boru nami on, dipataridahon hamu saktina, i ma ulaon raja di bagasan sadari on. Jala dibaen hamu na nuaeng marmare-mare pogu ni alaman on. Asa tangkas ma antong didang di hamuna panggabean, didang nang parhorasan. Di silahuonna i, di siboanon nami raja ni pamoruon. Naung dibaen hamuna marloloan ni raja, marantaran na bidang, marhata huhuasi hamu nangkaning tu raja ni dongan sahuta, tu raja ni paradaton, tu raja ni hombar balok, tarlumobi ma tu raja ni hulahula. Jala dijalo boru nami on do pasupasu na sian Debata, dijalo ma umurna 79 taon. Jala marpinompar ro sian anak, marpinompar sian boru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, marnono nang sian boru, pungu ma sude pomparanna 78 halak. Gabe ma antong na uli, gabe ma na denggan. Di siala ni mangkirim ma sian na dao, manjou sian na jonok, di panghorasan na uli, di panghorasan na denggan. Di angka pomparan ni natuatua on, tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru. Molo tung pe na so dapotan sirongkap ni tondi, dipalomian Tuhanta ma sirongkap ni tondi. Molo so na dapot dope angka parkarejoan, sai jomuk ma di pudian ni ari on. Di angka na metmet imbur-imbur magodang ma. Asa dohonon nami ma tu hamuna na marhahamaranggi, jala jagar ro hubereng hami hamuna di jolo na marampang na marjuara on na marhahamaranggi. Painta ma pagabe tumandalhon sitadoan. Arimuna do gabe jala tangkas do hamu hubereng hami masipaolooloan. Emma tutu. I ma di na mangulosi badan dohot tindelmuna, bere, Tuhanta do anggo na mangulosi. Molo sibahenon ni tangan nami tu hamuna, nunga hupasahat hami nangkaning songon saput ni iboto nami manang boru nami. Jala sian hami marga Sianipar, bahenon nami ma tu hamuna 10 hamuna gelleng ni borungkon, ris ma hamu sada be. Parsagoman ma tu anak pahompu. Parsagoman ma tu boru sian pahompu. Parsagoman ma tu nono. Sada ma tu hahaanggi ni borungkon manang tu bapaudamu, bapatuam. Sada ma tu namboru parsagoman saluhutna. Pungu ma sude, 15 nai ma sipasahaton nami tu hamuna. Alai amangboru, raja ni pamoruon, tarlumobi do ho bere. Ala huboan do tulang ni umakmon, marga Simanjuntak tulang na robot. Hulean hami partingkian on, pasahathon siboanon ni nasida laho pabotohon di pogu ni alaman on, hupasahat hami tu hamuna marga Simanjuntak. Mansai las situtu rohanami raja ni amangboru, di na dilehon hamu sangap tu hami, i ma si raja ni hulahulamuna. Di hamuna pomparan ni ibeberenami, i ma namborunami na tangkas haru matua di partingkian on. Sibahenon ni tangannami dalan ni tangiangnami, mangidohon tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni namborunami on, ditongos dope angka silas ni roha marhite pasupasuna angka na marragam i. Suang songon i ma nang di ibotonami, tubu ni namboruhon boru dohot pomparanna. Hamu ma pargomgom ma angka gellengmuna suang songon i nang nono ni namboruhon. Sidok boti hami, uduti hamu ma rajanami, raja ni amangboru. Jadi molo sian hami Harahap, songon na huhatahon nang, haboan do nian ulos satualu. Jadi di sian tingki ma, iga be tahu na pambolas haboan do ulos. Las i ma sude sian hulahula naposo, na merangkum ma hami sude disi, sitolu panggoaran hami ma dison. Oke. Angka laengku. Jadi unang pola sitolu haroro hami na dison. Di na rohangku sahali haroro ma hami Harahap. Mauliate ma. Sormin tulangmuna. Jadi tulus naung tahatai hian, berikan dua ma ulos sian sormin. Jadi molo partordingna on, ingkon hamu do na mangaturhonna, hami ma pasahathon sude. I ma sian sormin. Ndang boi tulang tolu. Sebetulna ingkon ganjil ma nian. Asa hot. Wah, baenon i tunggu rajanta pe. Di ulos herbang na nitonun ni angka ompumon na tulangmon. Di na hurang lobi hita di laon-laon ni ari di ari na salpu. Bere, boru, suang songon i ma nang ibeberengku saluhutna. Sotung mangkurangi tu tingki-tingki na naeng ro. Anggiat ma tong di bagasan sadari on na dibaen hamuna, i ma di goarna marhangoluhon Ompu Siarta on. I ma na naung tangkas, naung titir maranak, titir nang marboru. Asa dohononnami ma songon na didokkon ni natuatua, balga ma inna tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nunga gabe boru sian i paron Ompu Arta boru on, sai gabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Asa eme sitamba tua ma di hasiholan ni jolma na torop, Debata do na martua, horas ma hita diparorot. Jala dipataridahon do ulaon raja, ulaon on. Dijalo natuatua on do di angka torop ni pinompar, jala dijalo gellengna do ulaon harajaon di tong. Di hamu amang pandenami, na di alaman manogot, na di paulak botari, na tangkas marguru dohot na pintar marroha, nang so hudokkon hami nunga diboto hamuna. Alualuhon damang ma jo tu amanta raja dohot tu sahala ni Amanta na martua Debata. Gabe raja. Mauliate amang pandenami. Nunga dibaen ni anakkonnami on marantara-nami nang marluluan ni raja. Asa songon na dipadomu ni aek mual tio ma di parluhutan ni na marhulahula marboru di bagasan sadari on. Asa tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. Baen damang gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang sombasomba. Mauliate ma pandenami, naeng mangaliat ma hami, anggiat ma masumasu. Ala huboto do bona ni Sangkalan, bona ni simanjujung ni borungkon, anak ni raja, baen amang raja pardoling i, asa huliathon hami ulos paniari tu ianakkon nami on, raja pardoling i tangkas baen amang.